Sinlung Kickers team haiin EFC Extreme Fighting Championship-a inhmel ding ti kan lo hriet leiin, inpawr tlangna kan nei pui nuom che a. I mi nei thei dim? Aw, nei thei e. Ṭha lo. In insungkuo a tlangpuiin mi hril thei dim? Aw, ka pa hming chu Khawtinthang a, ka nu hming chu Ngurkim a, kei ka hming chu Zoramthang. Kan veng chu Muolzawl a. Unau iengzam in nia nangni? Unau panga kan nih, nuhmei pahni, pasal pahni. Kei an mi lai a mi ka ni a. Ni chu. An le hi EFC Extreme Fighting Championship-a hin iengtin am i lo hriet a naw le, tuin am hma lo lakpui che hi thu? Aw, a hma la khan chu exercise kan lak laka, morning walk ta kan thaw laka, ka u hai, ka u Henry, ka Lalsang hai, an mi ngaisakna zarin, kei hi ka kaisang pei pei ding a, mi zarin ka hril a, an call khawm. Zantieng zingkar an mi phone a, an mi ka pei naw chang dam an mi phone a hi. An mi phut tu leiin zingkar dam ka hlan a, kan exercise hlak a. Zantieng dar 3 le ti velin an mi phone kir a. Hung ta rawh, training ding kan ni tia, an mi chung a lawm chu. Hi inhmel dinga hin a hmain kum iengzat vel am practice nei lo nei? A kum in chu kan practice naw, kum 3 ni chu na a thla, thla hni, thla thum, thla li, an remchang sa maw. Chun practice ding, fight a hung nawk dingin, ka en dingin, an mi hril nawk a, thla hni hma khan. Chun, an thaw lai ni. Training. A ṭha lo, training khawm a lo lak nasa khawp el a ama hi. A ni le. Ieng sin am i lo thaw reng reng hlak nang? Sunghai ka san, ti ang, sunghai ka san. An remchang chang ka thaw a. Hun ruok um phat phat le exercise lak chu ro. Hun ruok um phat phat le zantieng, zingkar maw. Exercise. Chun le hi EFC-a inhmel dinga hin i fe thleng ngei a, final hi iengtik huna am in inhmel ding? Tuta thla, tutin ni 28 a fe kan ta. Ni 28 maw? Ni 29 final kan. Inhmel ding ngirhmuna um in ta na, final inhmel hun ding a hma naw le, a hun le, huphurna i nei reng reng? Naw, naw, huphur ka nei naw, naw, huphur ka nei naw fe. A chin a lien. Tu khawm ka ti naw, an ngam ngam ka ngam. Inzum khawp el maw? Inzum. Ṭha lo, khang ding reng ka nih. Hi tlangval Lalramthang khawm hi a lo tum ru khawp el a, a lo fe thleng ding reng chu a nih. Ama chunga le lawmthu ei zuk hril sa naw rawh se. Chu ni sien la, hi tlangval Lalramthang hi August 28 a hin fe kan ta, August 29 hin final an inkhel ding a na. A fans hai an naw le mipui hai, ama khawm hi hma tieng a tum ru theina naw le a hlawtling theina ding. A ṭha lo, i chanchin tlangpui fel tawk takin ei hei hriet ta, inhmel ding thu hai le. Inhmel ding a na, chuleiin chun inhmel hmain mipui hai kuoma, a naw le i fans hai, a naw le Sinlung Kickers team hai kuoma iem hril nuom dam i nei te te a lam? Ka nei. Ka hung ngen nuom chu, hlawtling taka in tieng ka hung kir theina dingin ṭawngṭaina mi lo san ro. I coach pa chu a hming in hril pek thei ti? Aw, Henry Khawzawl. Ama vawizan hin a hmel ei hmu thei ding am? Aw, hmu thei e. Le lawm um, vawizan hin a coach pa ngei khawm Henry, tlangval Henry Thanglinsang khawm a hmel hmu theiin ei hei hmu a. Chu ni sien la lawm um khawp el a. Hun tawp taka dingin anni pahni hi final inkhel a, a fepuitu pa ding le ama inkhel ding pa hi an pahni chauha fe ding nuom tak an ni a. Chuleiin mipui hai kha encouragement lo pe ngei ta, a naw le ṭawngṭaina hai, ṭhangpuina, support hai lo pe ngei ta, hlawtlingna an hung chang ngei theina dingin ngenna ei hung siem ni raw se. Le, ama hi final inhmel ding a na, vawizan hin voi khat chi A body hai mi show pek dingin ei zuk ngen ni sien la, ṭhang te. Ting la. Ma te nu ting sai ai so la. Sum um khawp el a, taksa en ringawt khawmin ṭi um a nih. Ting hun hian ta la. Hian ting hian. Ama ting sa la. Ama ting sa la.